Madhab ini memiliki ciri khas tersendiri. Ada keistimewaan atau maziyah yang dimiliki oleh madhab. Contoh ini, di antara kelebihan yang saya ketahui dari madhab 4. Pertamanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini, tadi saya cakap, beliau berguru kepada Imam Malik. Beliau juga belajar fikih Hanafi dari Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, murid Imam Abu Hanifah. Kenapa begitu? Begini, dulu itu terjadi ikhtilaf, perbedaan pendapat yang tajam antara ulama ahlul hadis dan ulama ahlul ra'yi. Ulama ahlul hadis ini duduk di Hijaz, dekat Hijaz, seperti Imam Malik dan lain-lain. Perputaran hadis di Hijaz ini sangat kuat, Madinah, Mekah dan lain-lain, kuat. Sementara ulama-ulama seperti Imam Abu Hanifah duduknya di Kufah, Irak. Perputaran hadisnya tidak sebanyak yang ada di Hijaz atau di Madinah dan sekitarnya. Nah, kelebihan dari ahlul hadis, kuatnya hadis. Kelebihan ulama ahlul ra'yi, kias, yang melakukan kias itu pada istihadnya. Hingga Imam Malik kan sezaman dengan Imam Abu Hanifah. Imam Malik ini pernah memberikan ujian kepada Imam Abu Hanifah begini. Andai ada tiang terbuat dari kayu, Imam Abu Hanifah mengatakan kayu ini adalah emas, sementara kamu mengatakan ini kayu, dan berdebat. Itu menang Imam Abu Hanifah. Ini apa maksudnya? Menunjukkan kecerdasan luar biasa yang dimiliki oleh Imam Abu Hanifah. Beliau mengatakan ini emas padahal kayu, debat hujah, menang Imam Abu Hanifah daripada kamu yang betul tapi kamu tidak akan mampu mempertahankan hujah walaupun kamu betul. Ini menunjukkan ujian yang luar biasa terhadap Imam Abu Hanifah. Jadi Imam Abu Hanifah ini kecerdasannya luar biasa, dipuji oleh ulama-ulama seperti Imam Malik. Ini diantara kelebihan Imam Abu Hanifah. Kalau di antara kelebihan Imam Malik, itu salah satunya, tentu banyak kelebihan. Itu pada kitab Al-Muwatta. Al-Muwatta itu kitab terbaik. Imam Syafi'i pernah mengatakan setelah Al-Quran, kitab yang paling sahih adalah kitab Al-Muwatta. Imam Syafi'i. Itu sebelum munculnya Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Setelah Sahih Bukhari, Sahih Muslim ini muncul dikarang oleh Imam Bukhari yang bermadzhab Syafi'i, Imam Muslim yang bermadzhab Syafi'i, ulama berbeza lagi pendapatnya. Setelah Al-Quran, kitab yang paling sahih adalah Sahih Bukhari, kemudian Sahih Muslim. Nah, kitab Al-Muwatta itu adalah kitab yang disusun oleh Imam Malik dan itu adalah kitab yang terbaik masa itu. Ini diantara kelebihan siapa? Kelebihan Imam Malik. Nah, kelebihan Madzhab Ahmad ini sebagian saja. Tentu banyak kelebihan ya. Madzhab Hambali itu pada kuatnya waroknya. Lebih mirati. Waroknya itu Madzhab Hambali. Bahkan menurut cerita Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu kan bermadzhab Syafi'i, tapi akhir hayatnya beliau berpindah ke madzhab Hambali. Ada yang mengatakan beliau berfatwa dengan dua madzhab sekaligus. Beliau berfatwa dengan madzhab Syafi'i, beliau juga berfatwa dengan madzhab Hambali. Tapi ada yang mengatakan beliau semula bermadzhab Syafi'i tapi berpindah menuju ke madzhab Hambali. Memang ulama itu begitu. Contoh seperti Imam pengarang Alfiyah, Imam Ibnu Malik. Beliau guru dari Imam Nawawi. Imam Nawawi yang menulis Riyadhus Shalihin, Arba'in Nawawi. Jadi Imam Nawawi itu belajar lughatnya kepada Imam Ibnu Malik. Imam Ibnu Malik terkagum dengan keilmuan Imam Nawawi yang bermadzhab Syafi'i. Akhirnya Imam Ibnu Malik berpindah ke madzhab Syafi'i. Itu juga ada. Bahkan ada lagi yang unik, Imam Tohawi, akidah Tohawiyah itu. Imam Tohawi itu masih anak keponakan, anak saudara Imam Al-Muzani. Jadi Imam Tohawi, akidah Tohawiyah itu mungkin ada yang pernah dengar. Imam At-Tohawi
ini masih anak saudaranya Imam Al-Muzani. Imam Al-Muzani ini murid terdekat anak muridnya Imam Syafi'i. Ulama besar mazhab Syafi'i, anak muridnya Imam Syafi'i. Imam Tohawi ini belajar fikih Syafi'i tapi tak alim-alim. Hingga Imam Al-Muzani mengatakan demikian, wallahi kau Tohawi, kau tidak akan pernah jadi alim. Mungkin sampai apa? Diajarkan tidak alim-alim. Akhirnya Imam Tohawi pindah madhab. Berpindah ke madhab apa? Abu Hanifah. Bermadhab ke madhab Hanafi. Jadi alim, ulama pakar, sehingga mengarang kitab akidah Tohawiyah. Jadi ada begitu, berkahnya ikut madhab Hanafi jadi alim. Ketika bermadhab Syafi'i tidak alim-alim, tidak ada. Ada yang semula bermadhab Malik pindah ke madhab Syafi'i, ada yang seperti itu. Biasa itu ulama seperti itu. Oke, jadi di antara kelebihan madhab Hambali itu pada waroknya, wirainya, kuat. Tapi kelebihan madhab Malik tadi di antaranya adalah salah satunya adalah karangan kitab Al-Muwatta. Sementara Imam Abu Hanifah kecerdasannya itu beliau memiliki fikah namanya fikah takdiri, fikah perumpamaan. Jika begini hukumnya seperti ini, jika begini hukumnya seperti ini, jika begini seperti ini. Dan kelebihan mazhab Syafi'i adalah mampu menghimpun ahlul hadis dan ahlul ra'yi. Padahal ahlul hadis dan ahlul ra'yi ini berbeda tajam. Tapi Imam Syafi'i yang belajar kepada Imam Malik yang ahlul hadis, belajar kepada anak murid Imam Abu Hanifah yang ahlul ra'yi, kemudian Imam Syafi'i menghimpun, dijadikan satu, hadis dikuatkan dengan ra'yu, ra'yu dikuatkan dengan hadis. Itu diantara kelebihan mazhab Syafi'i. Apalagi ramai mujtahid yang muncul dari mazhab Syafi'i. Salah satunya adalah Imam Daud Al-Dhahiri. Imam Daud Al-Dhahiri itu mujtahid mutlak, levelnya seperti Imam Syafi'i. Tapi sebelumnya beliau bertaklid ikut mazhabnya Imam Syafi'i, Daud Al-Dhahiri. Di antara kelebihan mazhab Syafi'i lagi adalah kasratul muhaddisin, banyaknya ahli hadis dalam mazhab Syafi'i. Walaupun mazhab lain juga banyak, tapi lagi ramai mazhab Syafi'i. Ini di antara kelebihannya. Jadi kita dapat menyimpulkan ternyata ulama-ulama hadis mereka juga bermadhab. Level Al-Bukhari bermadhab, Imam Muslim bermadhab, Abu Dawud bermadhab, Nasai bermadhab, dan lain-lain. Bahkan tadi saya sebutkan Imam Abdullah bin Wahab itu juga bermadhab, walaupun beliau juga seorang yang pakar hati. Jadi macam mana kita yang awam tidak bertaklid? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kau kepada ahli ilmu yang pakar saat engkau tidak mengetahui.